Oh my, you're awake. Welcome home, Yuuko. レイヤさん、Miss Ray. あなたがあの化け物を操っていたの？それじゃあエデン症候群もみんなあなたが。 You were controlling those monsters. Then that that means every Eden syndrome case has been because of you. いやねえ、最初から全部私がやっていたわけじゃないわよ。 Oh no, wasn't I wasn't doing it all from the beginning. でもイーターの存在はすごく魅力的だったから頑張って操れないかなってずっと試していたの。 But I was fascinated by the existence of the Eaters. I knew there was a way to control them, if only I looked hard enough. 実験は大成功。あとはこれを利用して世界の壁を取り除くだけ。 The experiments were a huge success. All that's left to do is to tear down the world's walls. そのためにはあなたの精神データや記憶が必要なの。 And to do that, I'll need your mental data, your memories. ゆうこちゃん、もうちょっとだけ協力してね。 Work with me just a little longer, dear Yuuko. あら、あなたは。 Oh my, it's you. Where the fuck am I? 邪魔なくっつき虫がついていたってわけね。 Looks like your annoying little friend followed you back. あなたの能力は少し厄介ね。今はどこかに行っててくれるかしら。 That ability of yours is getting a tad bit bothersome. Would you mind getting out of my hair? さて、これで邪魔者はいなくなったわね。 There. Now that nuisance is out of the レイ way. さん、 Miss Ray! 動いちゃったね。初めての時は力を抜かなきゃね。 Now. You mustn't move. You had to relax for your first time. Remember? この装置のすごいところはね、自由に作成したアバターでエデンにログインできちゃうことだけじゃないの。 What's great about this terminal is that not only I can log into Eden with any avatar I want, 人格そのものをクリエイトして記憶として電脳世界に持ち込み取り込むことができる。 it creates a personality and imports it as memories into the digital ゆ world. うこちゃん、気づいてた？ Do you not catch on, dear Yuuko? あなたがユーゴとしてエデンにログインしているとき、あなたは本物のユーゴだったのよ。私が作った人格のね。 You thought you were the real Yuuko when you were logged in as Yuuko. But no, I created that personality. 違う、私は自分の意志で。 No, that was my own free will. ゆうこちゃんの意志、そんなものほとんどないわよ。 Your own free will? There's hardly any of that left. そうじゃなきゃ、いくらあなたがお芝居が上手だとしてもあれだけのハッカーたちを騙せるわけないわ。 If your free will was in charge, you'll never have to take part in that farce to fool all those hackers. ハッカーたちを騙す。私がハッカーたちを。 To fool the hackers? I did that to those hackers? つまりこの装置は電脳世界を通じて記憶を改ざんできるってわけ。
In other words, this terminal can spoof your memories via the digital 書 world. き込むこともできるし、もちろん取り出すことも。 I can write them in and, of course, extract them. それじゃ始めましょうか。ゆうこちゃんの秘密奪っちゃうぞ。 Well then, shall I begin? I'm going to steal all your secrets. 事態は急激に展開しているようだな。 It seems that there's been some rapid developments. Yeah, like this strange case of deja vu. まあ何はともあれ、無事でよかった。とはいえ、車にはせいぜい気をつけたまえ。 Regardless, I'm glad you're okay. Watch out for cars. 君のデジバイスのログデータから、ユウコくんの位置情報が割り出せるはずだ。 I should be able to calculate Yuuko's position from your Digivice's log ひ data. とまず探偵事務所へ戻ってきなさい。新たやノキアには私から連絡しておく。 Start by returning to the agency. I'll contact Arata and Nokia. うん。君が興奮状態にあるのはよくわかった。それは無理もないだろう。I understand your excitement. I suppose it's only natural. しかし、こんな時こそ冷静であらねばな。行動を起こすのはしっかりと状況を把握してからだ。 Yet now is when you must remain calm. You must understand the situation before you act. それでこそ私の助手だ。 Yes, that's precisely why you are my assistant. すごいことになっちゃったね。 That was really intense. あなた Arata! わかんねえことだらけだけどよ。はっきりわかったぜ。誰が敵なのかはな。 There's a lot I don't understand. There's one thing I know for sure. I know who the enemy is. それでどうするの？ And what do we do about it? 遊ばれて誇りを踏みにじられたんだ。みんなの仇を討たなきゃならねえ。一人のハッカーとして。 She played us all for fools, mocking our pride. I had to avenge our fallen comrades as a lone あ hacker. なた Arata, じゃあな。お前も早く帰れよ。面倒なことに巻き込まれる前に。 okay then. You need to go home before you get in over your head. ガルルグレイモン、さっきは助けてくれてありがとう。 Oh, Guru Greymon. Thank you for helping us. 私はオメガモン。ロイヤルナイツの一人だ。 I am Omegamon of the Royal Knights. あ、そうそう、オメガモンだったね。ロイヤルナイツ？ Oh yeah. Omegamon. Royal Knights? 君に話さなければいけない大切なことがある。 There's something important I need to tell you. 私はオメガモンへと合体したおかげで、自分がこの世界に来た理由を思い出したんだ。 I only merged into Omegamon. I was able to remember why I came to this world. 話さなければいけない大切なこと？この世界に来た理由？ Something important to tell me? The reason why you came to this world? なんだかよくわからないけど大丈夫。このノキアさんにズドドドーンと任せておきなさい。 Not really following you, but okay. Just leave it all to Nokia. Nokia. デジタルワールドだけではなく、君たちの住むこの世界も大きな危機を迎えようとしているのだ。 It's not just the digital world that faces a grave danger. The world you live in is also threatened as well. 君たちを
今まで以上の戦いに巻き込むことになる。それでも力を貸してくれるか。 You will be involved in a great fight, that than the one you have been embroiled in just far. Will you lend us your aid? 当たり前じゃない。 Yeah, of course we will. たとえ世界中が敵になったって、私のエロカワボディがえげつないものに巻き込まれてメロメロになったって。 Even the whole entire world is against us. Even if something gross falls on my hot この bod, ノキアの心が死なない限り、どこまでだって力を貸すよ。 I'll keep fighting for you as long as my heart goes ノ on. キア、 Nokia. ありがとう。やはり君はどこか懐かしい。 Thank you. There is, after all, something familiar about you. よーし、行くぞ。私たちの戦いはこれからだ。 Okay, let's go. Our battle begins now. アホ、そないなセリフ、逆にもうこれで終わりみたいやないの。 Idiot. Talking like that make it sound more like the end than the beginning. ユーゴ、うん、ユーゴはん、 Yuuko. No. Yuuko. どうしようやから無事でおって。 I'm begging you. Please be safe. 遅かったじゃないか。テレビを見たまえ、アンダーゼロの事件についてやっている。 You're late. Look at the TV. They're covering the Under Zero incident. 報道ではエデン症候群が集団発生した原因はハッカーによるエデンへのハッキング行為だとされている。 The reports are saying the mass outbreak of Eden syndrome was caused by hacking activity in Eden. こぞってハッカーを批判する内容ばかりだ。逆に黒幕の岸辺のことには一切触れられていない。 It's a unilateral indictment against hackers. And of course, there's not a single word on the mastermind, Kishibe. あくまでも上白は被害者、そしてハッカーが加害者という構図が出来上がっている。 At the very least, the scheme paints Kamshiro as the victim and hackers as the 岸 perpetrators. 辺はハッカーたちに罪をなすりつけ、今も上白優子を利用して九段のパラダイスロスト計画を進めているのだろう。 Kishibe laid the blame on the hackers, and must be still using Yuuko Kamishiro to further Paradise Lost plan. Using Yuuko? Why was it necessary to sick the eaters on the hackers? 岸辺はアンダーゼロに大量のデジタルウェーブを流し込み、行動の読めないイーターを見事に操ってみせた。 Kishibe fled under zero with a massive digital wave to control the unpredictable お eaters. そらくあれは実験だったのだよ。デジタルウェーブとイーター、両方を制御できるか否かのね。 That must have been just an experiment. Eaters in the digital wave to see whether or not it was possible to control them both. 今まで利用してきたハッカーの掃除もできて一石二鳥だっただろうな。君たちはその生贄にされたのさ。 She was able to wipe out the hackers she has been manipulating. So it was two birds with one stone. You were the bait. Why did Kishibe abduct Yuuko? それに関してはまだ何も手がかりがないな。 I don't have any clues as to だ that. がおそらく岸辺の計画は佳境に近い。優子くんは計画の最終段階に欠かせないキーなのだろう。 However, Kishibe's plan must be nearing its climax, and Yuuko is a key to its final stage. 岸辺理恵は本来作為的に操ることなどできないデジタルウェーブの流れを操作可能にした。 Rei Kishibe finally mastered control over the flow of the digital wave. This had eluded her until パ now. ラダイスロスト計画もいつ発動してもおかしくない。君のログ情報から
急いで上白優子の居場所を割り出そう。 The Paradise Lost plan could start at any moment now. We need to find Yuuko Kamishiro そし fast. てそれと並行してこの計画の真の目的も探らねばならない。 We'll check your log information for that. At the same time, we must figure out what the true objective of this plan is. パラダイスロスト計画の肝はデジタルウェーブをコントロールして得ることができる何かだ。 Why does she achieve... What does she achieve by being able to control digital waves? What's the crux of the Paradise Lost 最近 plan? 迷いが事件が起こった地点と新たに手に入れたデジタルウェーブの流れのデータ。 We've got data on the latest labyrinth events and new info on the digital wave こ flows. れらの情報を照らし合わせれば最終的にデジタルウェーブが注がれる点を予測することができる。 If we compare them, we should be able to predict conclusively where digital waves will お occur. そらくその点こそが計画の中心地だろう。 That locus will, in all likelihood, be the focal point of her こ plan. れらの検証にはしばらく時間がかかる。悪いがもう少し待っていてくれ。 It takes some time to verify all this. Please wait a little longer. No problem. よかった、無事だったんだね。 Oh, Belle. Yeah, you're safe. 実はオメガモンが君と直接話したいんだって。ザクソンフォーラムに来てくれるかな。 Omegamon wants to talk to you. Could you come to Zaxxon for him? あそこならあんまり目立たないで済むだろうし。よろしくね。 We can keep a low profile there, so I'll see you there. It'll take time for Kyoko to finish her analysis. I might as well go. Chapter 11, Paradise Lost. Well then. Whoa. 11 messages. Well, yeah, here is the midway point, people. This is where the game starts to really pick up. Let's handle these questions real quick. Tell me cool stuff. Scary humans. What Japanese history? What is the cover? Sure, I got it. Who founded Kuramash? Miyamoto no Shogun Kiyomori. What's the name of Korean Spirit? It's not Graham, it's Crumpsolus. Items. Upgrade. Update. Which row Knight Digimon dons blue Digitoid armor? The whole force of Digimon. I get it. You get too nervous to listen to the answer, but one day you will. The other day, Ryota gave me a bouquet of roses to celebrate my discharge. Wow, so what happened after that? Spoke to some of the kids your age today. Their idea of a family made me miss home a bit. Do you want to come back soon? Okay. Since we got Memory DX, we can now upgrade a lot of our party members up to ultimate level. And Harugaramon's going to stay in training until he gets up to 80. Everybody else will get up to ultimate. At this stage of the game, I'll tell you straight up. What you're going to fight at the end of this chapter is going to be a big problem if you're not prepared. She's going to be a virus type. Okay, let's actually bring you up first. She's going to be a mega level virus type dark attribute with a fire defense piercing move and a multi-hit dark move. This isn't the beginning of your problems. Oops. 2 viruses, 2 vaccines, 2 deaths. Oh, you had to be at 30.
Yeah, you had to go a little past 30. What I would recommend before you do this boss is have a few extra vaccines on you and switch up so you have all vaccine type Digimon with you. And this is where I said you might see game over, because the boss fight near at the very end of this chapter is going to kick your ass. It'll kick your ass to a curb repeatedly until you figure out how to fight her. So, with everybody up to Ultimate, besides Toga and Haruguramon, I'm going to cut here, do some stuff in the farm, and meet everybody back into real world to go meet up with Nokia. Okay, now let's go over to Zaxxon real quick and meet up with Nokia, because we have nothing else to really do. Yeah, hopefully I get another few more memories. So don't mind everybody being at Ultimate. Hey, you're back! See, Onimon? Bill's here. 呼び出してすまない。だが通信ではなく君たちと直接話し合いたかった。 Bell, I apologize for the inconvenience, but we need to talk to you face to face. びっくりだよね。すっかり大人になっちゃったみたい。 Yeah, it's surprising. I know, he totally grew up. 姉さんとしてはちょっぴり寂しいけど、ぶっちゃけこの渋かっこいい感じも。 I kinda miss Agumon and Galmon, but look how freaking cool he is. でもってこっちの世界に来た理由とか忘れてたいろいろなこと思い出したんだって。 So yeah, Omegamon has remembered what he forgot and the reason why he came to this world. それじゃあオメガモンさん、どうぞ。 Okay then, Omegamon, go right ahead. ノキア。では聞いてくれ。 Thank you, Nokia. Now then, heed my words. 私がこの世界に来た理由。それは我らデジモンの住まう世界、デジタルワールドを破滅から救うためだ。 I came here to save the world we Digimon live in, the digital world from destruction. デジタルワールドはインターの猛威にさらされ滅びの危機にある。 The digital world is falling prey to the fury of the Eaters. イータがデジモンの世界にも。 These Eaters are in your world too? データを食らうイーターにとってデジタルワールドは最高の餌場だ。 Yes, the digital world is an optimal feeding ground for the Eaters, who consume data. 奴らはこの瞬間もデジタルワールドを食らい侵食している。 Even as we speak, they are infesting our world, eating away at it. 私はデジタルワールドの守護者たる最高位デジモン、ロイヤルナイツに名を連ねるデジモンだ。 I am the member of the Royal Knights, one of the ultimate Digimon guardians of the digital world. 我らロイヤルナイツはイグドラシルの意志を受け行動する。 We Royal Knights serve Yggdrasil. イグドラシルとはデジタルワールドを司る存在、秩序そのものだ。 Yggdrasil is the very order that exists to control the digital イ world. ーターの出現を感知したイグドラシルは奴らを監視し、さほど時を置かず脅威を及ぼすエラーと判定した。 When Yggdrasil detected the Eaters, he marred them, and soon after deemed them to be heirs that constitute a そ threat. の意志に従い、ロイヤルナイツは奴らの完全排除を目的とし、イーター発生の原因を探り始めた。 Following his commands, the Royal Knights began their search for where they came from in hopes to completely annihilate them. そして脅威の発生源を特定した。
We then determined the origin of the そ threat. れは隣接する異世界、君たちの世界に誕生したばかりのとある電脳空間だった。 It was an adjacent world in a certain cyberspace that had been born in your own world. 私たちの世界のとある電脳空間、それってもしかして。 What? A cyberspace in our world? Do you mean? エレンだ。 Yes, Eden. かのネットワークは人間の意識を完全にデータ化して電脳空間に出現させた最初のシステム。 This network completely recognized. This network completely digitized human consciousness to express it in cyberspace in the first エレ system. ンアバター、つまり人間の精神データこそがイーター発生の原因であると判断したのだ。 Eden avatars, human mental data itself, was what caused Eater's エ to レン appear. という電脳世界で現実世界と同様に、いやそれ以上にあらわとなった人間の悪意や欲望、激情、攻撃性。 Even more so than in your real world, human desire, spite, passion, and rage were completely unchecked in the digital world you call Eden. そのデジタル的に異質な感情データが奴らを生み出したと。 Eaters were born from the unique set of emotional data. そんな。 It can't 日 be. 本早計な判断に異を唱えるロイヤルナイツも存在した。私がそうであったように。 Of course, there were Royal Knights who objected to such hazy decision. Myself included. Yeah, you're one of the rational ones. I can see that だ much. が、自らの結論を誇示し、全ての原因は人間にあると主張する者も少なくない。 However, there were many who agreed that this conclusion was correct, that the blame for all this laid with humanity. 彼らは今、人間世界を滅ぼそうと動き出している。 They now seek to destroy the human world. 滅ぼす。 Destroy it? 人間世界っていうと、どこからどこまで。中野。東京。日本。まさか。 When you say the human world, what are we talking about? Nanako, Japan? You can't mean. そうだ。この地上すべてだ。 I do. Everything on this planet. イーターを我らの世界から排除したところで、人間という発生源を消し去らない限り、奴らはまた現れる。 Even if we were to eliminate the eaters from our world, so long as their source, humanity, still exists, they'll only 人 reappear. 間を滅ぼす以外、イーターを完全に排除する術はない。それが彼らの下した結論だ。 Only by wiping out the human race can the eaters be completely annihilated. At least that is what the conclusion the others have reached. デジモンが。私たち人間を。 Digimon are planning on destroying all 彼 humans? らは人間世界に攻め込もうとしている。ロイヤルナイツが大軍を率いて奇襲をかけ、目的を遂げるつもりだ。 They are aiming to invade. The Royal Knights lead a large force and are planning a surprise attack. 攻め込むってどうやって。デジモンは現実世界には出てこれないし。 Invade? But how? Digimon can't enter the real world. 東京と呼ばれる都市では物質的空間であるにもかかわらず、デジモンが出現する現象が起きているだろう。 In the city you call Tokyo, Digimon are already appearing in your physical space, are they not? Fuck. Digital 人間 shift. 世界とデジタルワールドは次元の壁と我々が呼ぶ原理原則により異なる次元時空として隔てられている。 What we call dimensional wall separates the world of the humans from our digital world. だが、その壁に大穴をうなし、次元の隔たりに扉を作り出せば、二つの世界はつながり、原理原則が重なって混ざり合い、
However, by creating a large enough hole in this wall to serve as a sort of door, the two worlds can be joined, their properties intermingling. 結果あらゆるデジモンが往来可能となる。 As a result, Digimon can pass back and forth between our worlds. 昨今東京で起きているデジタルウェーブの増大や異常はおそらく扉を開くための準備に違いない。 The increasing strength of the digital wave phenomenon in Tokyo is caused by ongoing attempts to open a massive portal into your world. パラダイスロスト計画とはそれだ。 That is the Paradise Lost つ plan. まり計画を推し進めていた岸辺という人間は彼らロイヤルナイツの意向に従っているか、もしくは So Kisube, who is implementing the plan, is either acting in consort with the Royal Knights or is one of them. 精神が操られている可能性が高い。 It is highly probable she is under mind control. じゃあオメガモン以外のロイヤルナイツもこっちに？ So there are Royal Knights here besides you? 二つの世界は完璧に隔絶されているわけではなく、わずかな次元の裂け目がいくつも存在する。 The two worlds are not completely separated. There are several small dimensional cracks in the wall. 私もアグモンとガブモンというデータ質量の小さな姿でなら通過することができた。 I was able to pass through by adopting the smaller data forms of Agumon and Gabumon. 予期せず記憶の一部を失ってしまったが、 Losing a portion of my memories was a unforeseen complication. 私と同じく何らかの手段を講じてこちらにやってきたデジモンがいたとしても不思議はない。 I would not be surprised if there were other Digimon who came through the same way. そっか。 I see. 私は何としても彼らを人間世界への侵攻を阻止したい。 I will do all I can to prevent this invasion of the human world. 自分たちの世界を救うために別の世界を滅ぼすなど正しいはずが許されようはずがない。 It is neither right nor justifiable to destroy another world in an attempt to save your そ own. のような破壊的解決を私は望まない。 I can't abide by such a destructive solution. オメガモン。私もそんなの嫌だ。だって人間とデジモンはもっと仲良くなれるはずだもん。 You're right, and I feel the same way. Humans and Digimon ought to become better friends, not the other way around. 君たちの力を貸してほしい。この事件にはロイヤルナイツである私ですら知り得ない謎がある。 There's something I need your help with, though. This is a riddle that even a royal knight such as myself cannot solve. それを解明し事件を解決に導くには君たちの力が必要だ。 Please help me uncover the truth of this solution, so that we may resolve it. No worries. 待たせてすまない。思いのほか検証に手間取ったよ。 Sorry to have kept you waiting. Verification took longer than だが expected. その甲斐あっていろいろと興味深いことが判明した。 But there's a reason for that. A number of interesting things have come to 事 light. 務所に戻りたまえ。直ちに会議だ。反抗作戦を立案しようじゃないか。 Return to the agency. We need to plan our counterattack ASAP. 私たちも行く。さっきの話も伝えないとだしね。 We're going to. We had to tell her the good news. Ooh. お待たせ。それじゃあ京子さん、作戦会議始めちゃおう。 Sorry for your delay. Okay, Kyoko, let's start with the strategy い meeting. や、あと一人重要なキャストがまだ来ていない。 There's still one important person who isn't here yet. 重要なキャスト？私たち以外の誰が？ An important person? Who besides me? There we go. 重要なキャストってまさか。 Yeah, you can't possibly mean. だが Ugh. 岸辺を追い詰めるための作戦会議って聞いてきてみりゃ暴走イノシシアタック少女も一緒かよ。なんだか不安だな。 I came because I heard there was going to be a strategy meeting to talk about how to get rid of Kisube.
I see our wild one is here too. それはこっちのセリフです。レジェンドとかどんだけあれこじらせてるんですか。この中二とかいろいろこじらせ少年。 You're one to talk, always making things more complicated just because you think you're some kind of legend, you emotionally stunted jerk face. そもそも何よ。アンダーゼロでも一人でいなくなってさ。あんたこそチーム戦向いてないんだから足引っ張んないでよね。 You've always been like this. You up and disappear by yourself at under zero. You're no good at fighting as part of the team. Leave us 悪 alone. いがこの作戦は誰一人欠けても成立しないんだ。 Sorry, but the strategy depends on all of you. 暴走イノシシアタック少女もレジェンドただし中にこじらせ少年も協力してほしい。 I need our wild one and our legendary yet stunted boy to work together on this. まあ俺は岸辺を叩けるんなら何だっていいさ。早く始めてくれ。 I don't care. As long as we can beat Kisebe, let's get started. だそうだ。暴走イノシシアタック少女も異論はないか。 So says Arata. Any objections from our wild one? その前にちょっちみんなに聞いてほしい話があって。 Hang on just a second. I want to tell everybody something. それがパラダイスロスト計画の全容か。なるほどな。 So that's the whole story behind the Paradise Lost plan. I see. 人間世界の破滅とかマジかよ。そこまで話がでかくなってんのか。 Destroying the human world? Seriously? I wasn't expecting it to be that serious. その情報のおかげで私の仮説も全て立証された。感謝しよう、暴走イノシシアタック少女。 Now my theories have been proven. Thank you, Wild One. いや私っていうかオメガモンのおかげっていうか、京子さんその呼び方もうやめてっていうか。 Don't thank me. It's Omega who deserves all the thanks. And, Kyo, can you knock it off with the Wild One thing? それでは改めて作戦会議を始めよ I think it's time to start the meeting for real う。ま now. ずは事実 A。岸辺理恵の目的は次元の壁に穴をうがつ次元の扉を開くことであると判明した。 We have Fact A. Ray Kisube objective is to open a hole in the dimensional wall, a sort of dimensional door, if you will. 事実 B。その岸辺理恵によって上白優子が誘拐された。 Ray Kisube has abducted Yuuko Kamishiro. これら A、B の事実はおそらく無関係ではない。A を達成するために B の実行が不可欠だったのだろう。 These two factors cannot be unrelated. She must have needed B in order to carry out A. そして A はまだ達成されていない。 And A has still yet to be よ achieved. って今回の作戦行動では上白優子の奪還およびパラダイスロスト計画の全面阻止の同時達成が可能となる。 Our strategy must therefore allow us to both successfully rescue Yuuko Kamishiro as well as to stop all aspects of the Paradise Lost plan. いきなり頭パーン。 My brain hurts いい already. 実行の理由はこの際気にすんなってか。いくらなんでも強引すぎんだろ。 We can't worry about the rationale of B right now. The plan's too bold as is. 名推理とは得てしてそういうものさ。 An excellent conjecture. True. だが至極まっとうな君の疑念の雲を払うため私が新しく手に入れた証拠をお披露目するとしよう。 But I have some new evidence I would like to present. It should be clear away any of your doubts. 相変わらずつかみどころねえな。 As vague as ever. You never change. Ugh. 最近起きた迷いが事件の発生場所そして現在検知可能なデジタルウェーブの流れをシミュレートした結果 Having run simulations on the labyrinth locations and detectable digital wave 定 flows, 常的に安定状態にある大規模なエネルギー場の存在が浮かび上がった。
I identified the existence of a large-scale, stable, and regularly occurring energy locus. ふー東京全域を覆う円環状のエネルギーの流れ。私はこの環状ネットワークをデジタルラインと名付けた。It's a circular flow of energy that covers all of Tokyo. I've named the circular network the digital line. 驚くべきことに、デジタルウェーブで構築されたこのエネルギー場は人為的な制御がなされている。Surprisingly, this energy locus, which is compressed of digital waves, is under human control. 十中八九、上白、岸辺たちの手によってだ。In all possibility, it is under the control of Kishibe at 各 Kamishiro. 地に配置されたエデンスポットもどうやらエネルギー場の構築に関連していたらしい。The spots placed throughout the city also seems related to this energy locus. そうか I get it. 新宿でオタクがジャンプしたネットワークはこいつだったのか That network in Shinjuku where Bell jumped was part of it. Oh fuck. That makes エ sense. デンスポットにそんな秘密があったとはな要は流脈みたいな道ができてるってことだろ This is the secret behind the Eden spots. So they're pathways, sort of like lymph nodes. その通り。このネットワークは流脈、レイラインなど古くから存在する超自然的なエネルギー場と酷似している。 That's right. This network of lymph nodes-like structures resemble ley lines, conducts of conduits of supernatural energy known from デ antiquity. ジタル用のエネルギーライン。岸辺たちは長い時間をかけてデジタルラインを整備していたんだろう。 A digital version of an energy line. Kisube must have spent a long time putting this digital line デ together. ジタルウェーブを循環させる構造はそれ自体がエネルギー反応炉であることを示している。 The structure that circles the digital waves seems to be kind of an energy 蓄 reactor. 積し、冷気させ、増幅して放出する。 The structure is 実に truly よ well. くできた構造だ。 The structure is truly well constructed. It stores, exudes, amplifies, and releases energy. このデジタルラインに蓄積された膨大なエネルギー量のデジタルウェーブを放出することで扉が開くのだと私は考える。 When the massive amount of energy stored in a digital line is released as a digital wave, I believe this door will open. エネルギーの冷気状態から推測するにパラダイスロスト計画はいつ実行されても不思議はない状況と言える。 Given how amplified I estimate this energy to be, I feel it's safe to say that the Paradise Lost plan could be brought into fruition at any time. そして現在エネルギーの流れに著しい変化が見られるポイントがある。 Furthermore, there's a place right now where the energy flow is charging drastically. エネルギーの流れを追いたどり着いた先は六本木だ。 Tracking that flow back, we arrive at 六 Repugny. 本木の地下には上白の研究施設がある。六本木地下施設と呼ばれているらしい。 Beneath Repugny is a Kamishiro research facility. It's called the Repugny Underground Center. なんともそっけない政府関連施設じみた名称だと思わないか？ Very dry, no? Name makes you think it's a government-related facility. そうだ Fuck. 以前調査した地下でその奥にあった例の施設だ。 I'm too fucking dumbfounded right now. Yes, the underpass you investigated before. This is that CERN facility that was back then. 君のログ情報を追跡した Back there. 上白優子と別れた地点と座標軸が一致した。本丸は間違いなくここだ。 Upon an analysis of your log data, the coordinates match where you left Yuuko. That's got to be where the nerve center where this is all based out of. そこを攻め落とせば優子奪還一生は確実ってわけかけど If 計画阻止は微妙だな we attack there, we get Yuuko. That's one victory. But how do we stop Kisube's A plan? 達成に B 実行が必要だったとして B が実行された時点で A 達成に必要な条件 C が成立しているならすでに B は
V is needed to achieve A. Then when B occurs, if condition C is needed to achieve A, then B will. もうやめて、私の脳みそはすでに限界よ。 Stop, stop, my brain totally can't take anymore. 黙れオタクあなた、略してオラタ。 Just shut up, Arata, you geek, geeky Arata. We'll call you Geek Tud for now, for short. What? 抜かりはないさ、オラタ君。 It's okay, Gita. デジタルウェーブの制御自体を妨害するんだ。 We got to interfere with her control of the digital wave itself. 説明した通り、デジタルラインはデジタルウェーブの流れを制御して構築された人工物だ。 As I explained, the digital line is an artificial construct for controlling digital wave flow. その制御はエデンスポットをはじめとする各種装置の稼働やコンピュータオペレーティングで行われている。 That control occurs via various terminals, including Eden spots for its functions. それらを妨害できれば、 In other words, if we could jam them, なんともアナログな方法だな。要は電源を落としちまえってことだろ。 that's it. You're talking about an analog method. In other words, knock out the power, right? その通り。しかし、向こうもそこが弱点なのは承知しているはずだ。予備電源の一つや二つ用意しているだろう。 Exactly. But they must be aware of their own vulnerabilities, and likely have backup power supplies already だ prepared. が、同時多発的に工作を行えば、必ずほころびは生じるはずだ。 Therefore, we're going to need to strike in multiple places at once, for our plan comes apart. いっぱい人を集めて一斉に電源を送るとか。 To get a lot of people and turn off the power. そんなもん東京中を停電させりゃ一発だろ。そっちは俺に任せてくれ、京子さん。 You'll plunge all of Tokyo into a blackout. Leave this to me, Kyoko. 東京中をってだからどうやって？ Hang on, all of Tokyo? But who? 俺はハッカーだぜ。ハッカーがやることは一つだろ。 What do you mean? I'm a hacker, right? And hackers can only do one thing, right? 知った連中を集めて各地の電力供給システムにハッキングを仕掛ける。一斉にド派手にな。 Gather all my buds, and we all can hack into power supply systems throughout the city, all at once. 加減はするさ。影響範囲は必要最低限に絞り込む。その分時間がかかっちまうな。 We'll play nice. It'll take some time, but we'll be able to keep the range of the effects to a bare minimum. 君には各地にあるエデンスポットへのハッキングを依頼しようと考えていたのだが、 I see. I've been thinking of asking you to hack into various Eden spots here and there. 確実に岸辺の今日つくとするなら、絡めてから攻めるべきだ。 Assuming we should that Kisbe is full of lies, we should strike at the weak points 美な first. るかな美なるかな無形に至る。作戦名無形の陣といったところかな。 Be extremely subtle, even the point of formlessness, as the saying goes. お、いいね。孫子。真なるかな真なるかな無声に至る。 Excellent. Sun Tzu, be extremely mysterious, even to a point of soundlessness. まあ、わかんないけどわかった。わかんないようでわかった。 Okay then, I don't get, but I get it. It's like I don't get it, but I got it. あなたがそっちなら、私たちは言うこっちだね。だよね。 If Arata's doing that, and then we're going for Yuuko, right, Belle? Yep. 理解が早くて助かる。 So good of you to grasp that so quickly. では、君たちは地下道から六本木地下施設へ向かってくれたまえ。 You should head to Rapugni Underground Center right now, from the underpass. 童貞は助手が把握しているはずだ。 Bella knows the way, I believe. そんじゃ同時作戦開始だ。優子は任せたぜ。
Then we start on our objectives simultaneously. I'll leave Yuuko to you guys. よーしゆうこっちを助け出すぞでもってパラパラダンス計画なんてのも絶対阻止だ Okay, we're totally going to rescue Yuuko and put a stop to the parachute court plan. Wait. Okay, let's save here. I'll see everybody in the next episode because that was a lot of cutscenes again. Okay, see y'all next time.